Mira, quick pregunta. A ver, sorpréndeme. Sorpréndeme. ¿Stabs TX o tiras de Durok? A mí los TX me han gustado muchísimo, sinceramente. Para mí son mis nuevos favoritos. Por lo menos yo los que tengo en el Pandora son una maravilla. Literalmente una maravilla. Ya te adelanto de que haré rebuild de mi Unicorn y va a llevar TX. También tengo que hacer rebuild del Polaris, porque tengo una barra espaciadora que es criminal. Y probablemente también va a llevar TX. Y ya te digo, los TX a mí me parecen increíbles. O sea, los probé el otro día, me gustaron mucho. Para mí son un Big J, la verdad. A mí me molan. ¿Para qué mentir? O sea, es que están increíbles. Habrá gente más purista del hobby que te dirá que con montar unos cherry clipping buenos, con unos hierros que estén bien ya es suficiente. Pero es que los TX son básicamente eso y funcionan bien. Entonces, yo te diría que los TX son clave ahora mismo, la verdad. Voy a desconectar ya esto porque prefiero casi recuperar iluminación, sinceramente. Yeah. Al fin y al cabo ya me queda por soldar muy poca cosa. No pasa nada. It's fine. Entonces lo que sí que haré es también echar mano ya de las keycaps. Que tuvimos una historia guapa con estas keycaps, la verdad. Pero bueno, ya están aquí. Ya las tenemos en nuestro poder. Vamos a verificar el layout del teclado para ver que está todo bien en la bottom row y en la parte del shift y las arrows. Y si todo está bien ya, pues me relajo. Son keycaps de Enjoy PVT, ¿eh? O sea, aquí hay dinero. Aquí en esta build hay unidades monetarias. Efectivamente, el switch de la spacebar lo he puesto 0,25 en el lado equivocado. O sea, por muy poquito, ¿eh? So close, tío. So close. Pero bueno. Para eso probamos el layout también, ¿no? En verdad. Vida que ahora está bien. Vale. Y ahora aquí de esta parte, la bandeja esta la guardo de momento. Es que las keycaps son de locos, eh. Yo os digo que os van a gustar. Os van a gustar. Aunque ya las he liqueado prácticamente, pero